No. Mi vola si istrui accusativo. Anstata ol istrui ciam seque sur tabule, ni povas iomete ludi cun niai lernantoi. Ni imagas tiun situacion, niai lernantoi estas antaŭ ni, kaj vi estas apud iu fenestro, vi komencas malfermi la fenestron kaj vi salutas homojn. Saluton! Saluton! La lernantoj eble ridos, eble ne. Sed la situazio esta stranga, ili comencis fatte dubi pri via mens sanezzo, cae vi comencas diri, ah, estas knabo cae knabino, kiu salutas? La lernanto scias nenion, cer ili sidas, sed vi vidas, kiu salutas? Unu el la du salutas. E poste vi comencas scribi sur tabulen. La knabo salutas la knabino. Kiu salutas? Ili estas komencantoj. Ili neniam vidis akuzativon. Kaj poste la knabino salutas la knabo. Do eble vi faris antaŭe la kurson pri ĝi estas besto, besto estas ĝi kaj tie plu. Se ili bone studis la lecionon, ili rememoros la che in esperanto la fraso estas pli libera, la elemento estas pli libera. Kaj ili komencas, lo fakte, dubi por italoi. Ĉu la knabo salutas la knabino italoin? Tuj diros yes, ĉar la subjekto kutime estas la unua parto, ĉu ne? Kaj vi denove diras, sed la knabino salutas la knabo kiu salutas, kaj denove ili diros la knabino. Kaj ili komencas dubi, kaj vi prenas tiun papereton kun verda no, kaj vi komencas diri ion utilan, ke ĝi estas esperanta litero, ke ĝi estas magia litero, ke no diras kiu ne salutas. Kaj vi komencas meti la akuzativon. Do, la knabon salutas la knabino. Kiu salutas? La knabino. La knabino salutas la knabon. Kiu salutas? La knabino. Do, oni faras tiel, che la lernantoj malcovru la regulon, ĉu ne? Tio estas instrui grammaticon laŭ indukta vojo. Oni devas iomete aktori, oni devas iomete ŝpari iom da tempo, sed poste la rezultoj estas bonaj, la lernantoj komprenas kaj multe aprecas instruadon tian, ĉu ne? Se vi iras al YouTube, estas multaj dokumentoj, filmoj pri tio, ne? Bone. Kaj kio ankoraŭ? Vi volas instrui al ili pluralon. Bone. Mi havas du belajn verdajn librojn. Vi komencas diri: kio ĝi estas? Kio ĝi estas? Ĝi estas libro. Kaj mi komencas skribi: kio ĝi estas? Ĝi estas libro. Kaj denove vi havas duan libron: kio ĝi estas? Ĝi estas libro. Aŭ ankaŭ ĝi estas libro, ĉar vi havis unu kaj vi havas duan libron. Kaj vi komencas fari matematikon. Unu libro kaj unu libro estas du libroj. Ĉu ĝi estas bona matematiko? Kaj ili komencas respondi jes. Do fakte estas amuza afero, ol diri nur, ke oni devas aldoni jo kaj tiel plu. Kaj poste, vi volas fakte seriozigi la lernitaĵon. Kia libro ĝi estas?
Gi estas verda libro. Kaj ne nur vi volas instrui pluralon pri la nomoj, sed ankaŭ pri adjektivoj. Gi estas verda libro. Kia libro gi estas la dua? Gi estas verda libro. Ankaŭ gi estas verda libro. Unu verda libro kaj unu verda libro estas du verdaj libroj. Ĉu gi estas bona matematiko? Kaj tiel plu. Do, mi pensas che via lernantoj tre ŝatos instruadon tian. Kion vi pensas? Ĉu vi havas aliajn opiniojn? Kion vi faras dum via instruado? Saman. Ciao. Vado, piaccio salmi. Buone. Buone. Yes, d'accordo. Alia afero tre grava che io mi volis montri al vi do di volas instrui foneticon do anta o che caiaroi mi pretigis bellan materialon exemple alfabeton esperantan alfabeton estas dic papero do mi comencis listigi la literoin kaj tiel plu. Kaj ni komencis per A, B, C, C, D, F, kaj tiel plu. Oni prononcis ilin unu foje, du foje, tri foje, kaj poste mi pretigis tiun materialon. A, arbo, almenaŭ du, tri foje. B, banano. Mi montros al vi ĉion, almenaŭ mi volas alveni al ho. Citrono, kaj tiel plu, du, tri foje. Ĉokolado. Kaj poste domo, elefanto, fajro, ganto, ĝardeno. Estas ankaŭ demandoj malantaŭe. Kio ĝi estas? Tio estas ĝardeno. Kia estas la ĝardeno? La ĝardeno estas buntkolora kaj tiel plu. Oni alvenas al tiu situacio, ni alvenas al iuj malfacilaĵoj. Ho, horo. Do ili devas tre bone distingi la du, ĉar italoj havas tiun problemon, ĉar ili diras oro, hotelo kaj tiel plu. Ne oro. Horo, ne hotelo, hotelo. Do oni enfazas la situacion. Kaj poste ni diras al la lernantoj, ĉu vi havas papereton? Kaj ili diras jes. Kaj mi diras al vi nun, ĉu vi havas papereton nun? Ĉu vi havas? Bonvolu preni simplan papereton kaj metu ĝin sur la manon. Bonvolu fari. Jes? Ĉu ĉiuj havas papereton? Bone. Ĉiuj? Jes. Kaj nun ni devas tre bone atenti, ni devas prononci ho kaj ho sen faligi la papereton. Ni vidu ĉu ni sukcesos aŭ ne. Unu, du, tri. Ho. Ĉu iu falis? Ho. Ho. Ĉu iu papereto falis? Jes, ne. La mia ne, ĉar mi uzis glubendon. Bone. Estas alia truko. Do. Ĉu vi havas glaseton kun vi? Ĉu vi havas glaseton? Ion tiam. Bone, bonvolu preni. Tiui, kiui ne havas, bonvolu preni unu. Bone, jes, ankaŭ botelo povas esti, taso, jes. Mi atendas ke la alia en havu iun kaseton. Bone. Kiu mankas?
Giuseppe Pascucci. Giuseppe Pascucci. Nicola Morandi havas uno, yes. Do. Ni estas afabla e ni attendas Giuseppe, bon. Do. Ni comenzas demandi alla lernantoi prenu unu objekton kaj prenu unu krajonon. Por ni estas glaso. Ni volas instrui prepozicion. Do. Ni diras alla lernantoi. Bone, hodiaŭ ni lernas prepozicion. Sur. Bon volu fari. Sur. Super. Sur. Super. Sub. Sur. Apud. Apud. C'è. Apud. C'è. Ili comenzas compreni che esta differenzo exemple inter apud kai c'è. C'è presca mi tuŝas la glason, ĉu ne? De nove. Super. Sur. Circau. Circau. Preter. Preter. Tra. Ĉu vi ne kapablas? Ĉar mi truis la glaseton. Do. Do fakte tiuj truketoj vere amuzas ilin. Kaj por reveni al nia alfabeto, kaj ne nur ili lernis la esperantan alfabeton kaj povis vidi realajn objektojn kaj do prononci do banano kaj tiel plu, sed poste estas ankaŭ ekzerco, ĉar ekzemple mi kreis la ekzercon la pendumito. Ili devas rememori pri la vortoj arbo kaj tiel plu, banano kaj tiel plu. Do fakte tio multe helpas en kapibi lernitaĵojn. Do kaj se la viaj lernantoj estis diligentaj, vi povas do fari donacetojn, ekzemple tiuin kajeretojn kaj tiel plu, ne? Bone. Do, kio ni faru nun? Ĉar mi perdis la fadenon kaj mi ne scias kiam ni devas paŭzi. Laura, kiam ni devas paŭzi? Ĉu nun? Yes. Yes. Do, ni faros tion. Ni iomete trinkos, iros al la necesejo.